sacando un sintonizador de una placa de un Smart TV, solamente con soldador y malla de soldante. De a poquito, con mucho trabajo, se puede llegar a sacar. En este caso tengo que sacarlo porque tengo que cambiarle el pin de la antena, y bueno, como no puedo acceder, tengo que la parte de abajo es donde tenemos el contacto de la soldadura, y es donde yo tengo que volver a poner el pin de la antena, el conector. En este caso es muy chiquito, así que tengo que trabajar con mucho cuidado. Una vez lo tenemos afuera, agarro un alambrecito y conecto de esta forma. Le extiendo el contacto con un alambrecito y esto nos queda así saliendo por el orificio. En este caso le puse un diodo solamente para usar el alambre. Entonces de esta manera podemos, porque este contacto fue arrancado, entonces se cortó casi al ras acá. Lo que yo tengo que hacer es con ese alambre unir y restablecer la conexión, digamos. Ahí ya le corté el alambrecito a la altura más o menos que yo tenga un margen para soldarlo, y después hago un poco de presión para que haga tope y termino de soldar por los lados de afuera. Ahí ya logré poner el pin del medio y hacer tope con la parte externa, y como yo empujé un poquito, por dentro quedó un rulito del alambre, un poquito así haciendo una curva, pero mientras ese rulito no toque la chapa, quede bien sin tocar nada, está bien. Lo único que falta ahora es bordear con soldadura y volverlo a poner en la placa main y probar cómo quedó. Bueno, acá ya lo tengo soldado, y bueno, acá no importa si queda lindo, lo importante es que quede bien reforzado. Una vez que lo tengo acá puesto en la placa, sueldo las 4 esquinas y después ya sigo soldando los pines del sintonizador. Ahora ya limpiamos bien con un cepillo y procurando que quede todo lo más limpio posible. Me faltó una soldadura, esa que está ahí. Voy a volver a soldar y ya estaría.